Mmektiɣ-d d Ṣaleḥ. Uqbel ad yezweǧ akked Joséphine, yella yeqqar-as. Axi Ṣaleḥ, ya axi. Yeqqar-as nekkni s les Kabyles civilisés. Ula d imcac-nneɣ heddren taṛumit. D les militants des droits de l'homme ay nella. Yerna ula d tilawin, wellah ar tent-nettqadar. Wellah a yelli, wellah ar tent-nettqadar. Dɣa mi ara yeḥmu neɣ yeddenden, yessugut awal, irennu yeqqar-as, ula d la laïcité, a Saɛid Saɛdi, est un Kabyle. Sɣur-neɣ, c'est la grande Kabylie. Awah, Tizi Wezzu-nni. Wellah a yelli, wellah ar weḥd-s. Zewǧen ilemẓi d temɣart amḥaynek, akken-nni nuli d-yawin akk leɛmer di tayri. Ad as-tiniḍ tenger akk di ddunit, ala ɣer leqbel i d-teggra. D nutni umi tt-id-yeǧǧa James Bond-nni Maɛmu, ixedmen le mariage d'affaires, mi akken yezweǧ tikkelt tamezwarut. Ihi, widak-nneɣ xeddmen ssunna. Ttaɣen akk tidak n umeksen tuɣmas, ttdipanin iman-nsen. Lḥaṣul, zewǧen-as anku. Tameɣra ur smeɣren ara taluft. En famille kan. C'est-à-dire, netta akken yečča imensi tameddit-nni deg uxxam. Yewweḍ-d lawan ideg msefken tunṭicin. Netta atan iban wayen d as-tefka. Tezweǧ yid-s. Ad d-yawi la carte résidence. Netta si tama-s, ipromi-yas rebɛa neɣ xemsa tɣawsiwin. Yerna yeggul-as mi d as-yenna, aha, aha, ṣber, meggreḍ yiri-w. Alukan ad greɣ iman-iw si Ɣassan. Bien sûr, yenna-yas daɣen lxedma yufa-tt yeqbel. Ur yettextir, ur yettɣunfu. A tawaɣit-is, a tawaɣit n baba-s, ass-nni mi d as-tenna, ssmana-agi ad as-nexdem la surprise i yemma-k, ad as-nebded ɣef umnar. Tekfa fell-as ddunit meskin. D acu ara yexdem ugeswaḥ? Issawel-as dɣi yemma-s, yenna-yas, yessefk ad tessufɣeḍ awal akk di taddart. Ad slen akk medden ad n-aseɣ, ad n-awiɣ yelli-s n leḥram minna. Ilaq ad ẓren akk qeccuc meccuc, ulac d acu d aɣ-icerken nekk yid-s. D cwiṭ n lekwaɣeḍ kan. D tamara d yiran ad tt-in-awiɣ, d wagi d akadu d as-promiɣ gar wiyaḍ akken ad iyi-texdem lekwaɣeḍ-agi ad tt-yeččen. Nettat tameṭṭut-is tebna-tt ɣef tidet. Terfed yis tadist, tuɣ-d yakan ula d aweryan izarismen imaziɣen, winna yura Kamana Yettẓerrab, akken ad fernen i umitis-nsen ara d-ilalen azarisem amaziɣ. Ma ɣef wazarisem arumi, tenna-yas, winna yexḍa-k ccɣel, ihegga yakan. Ma d aqcic ad as-nsemmi Mummu, ma d taqcict aha kan tura yeshel lḥal. Netta amcum yettḥebbir i wayen nniḍen. Iddem, iweṣṣa-tt akk amek ara telḥu yid di tmurt. Yenna-yas, d tidet, nekkni nessifilizi akken d am-nniɣ yakan, aṭas i nettqadar wiyaḍ. Ihi, ula d inselmen zemren ad ilin llan di tmurt-nneɣ. Lemmer ad iyi-tḥebbiḍ, ad iyi-d-tmassiḍ, neɣ ad iyi-tessudneḍ zdat medden, nezmer ad as-nessexṣer Remḍan-is i win yuẓamen. Annect-a ur ilaq ara. Ula mi d as-tenna, mačči d Remḍan waqila tura. Yenna-yas, d tidet, mačči d Remḍan. D acu kan, llan widak d as-yeččan kra n wussan mebla lɣerḍ-nsen, am imuḍan, imsebriden, d wiyaḍ akk. Ihi ur teẓriḍ melmi ten-ttarran wussan-agi. Yal ass yezmer ad yili yuẓam deg-s umdan dahin ɣur-neɣ. Ifra-tt ɣef qessam-is, yettkel ɣef qessam, yewwi ṭṭejra-s n lxux d-tṛebba la scène ɣer tmurt. Iqusem-asen-d gma-s ɣer l'aéroport Hewwari Bu Weryen, yekra-d yiwen uklandistin n taddart-nsen. Refden-ten. Ɛeddan Tizi Wezzu, tamaneɣt n la Grande Kabylie. Ufan-tt-in teɛmer, Allah ibarek. Abrid-nni yettawin si la gare alamma d lbusṭa, ẓelmeḍ yeffes, ɛelqent deg-s teftafin-nni n ssenǧaq, llan jirucay lellah. Ula d Joséphine twala akk axeṣṣar-nni, tqerḥ-itt tɛebbuḍt-is. Dɣa wwḍen kan ɣer tlemmast n temdint, tenna-yas i ucifuṛ: "Ḥbes dagi ttxil-k." Tessers-d argaz-is akken ad yeddu yid-s ɣer les toilettes. Dɣa yessekcem-itt ɣer lqahwa tamezwarut kan d-yemlal. D acu, iṣbeḥ ad as-yini ulac abduz n tilawin dagi. Wamma tinna n ulac akk tilawin di lqahwa, yettu-tt ula d netta. D acu n turart d as-yurar wemcum imir? Yenna-yas: "Imi tḥareḍ kan. Wamma tagi mačči d lqahwa n tidet, d lqahwa n lǧameɛ n yergazen, yak teẓriḍ ula d kemmini, irgazen d tilawin mačči akken i ttẓallan." Ula d nettat tumen-it. Ladɣa mi n-tufa dinna yiwen bu tcamar s icebcaqen-is la yettaɣ luḍu, yessusuf ilexximen, yettcehhid, yettsemmi, yesleblub, lḥaṣul yesker tawsa uyennat-nni. Akken tefra tmeṭṭut ccɣel-is, teffeɣ-d, kkren kan ad alin ɣer tkeṛṛust, yewweḍ-iten-id umsalṭu-nni amcum. Yenna-yas i Ṣaleḥ: "La txeddmeḍ dagi s tilawin a mmi-s n leḥram?" Yerra-yasen-d snasel, yessuli-ten.